Na gotigana naye bono goika naende ase ensemo ene komorekera na gokwana aria agenderete gokorekana nere ase ekaunti ya Nyamira. Neri bono abanyagetari baria bagenderete konyora amaegerio ase okonyara komenta obomanyi ase ekeegwa kiabo naboigo ase obonyagetari bamanyekanete buna interns abwo bagokora amang'ana clinical officers bamanyekane buna clinical officers ase ekaunti ya Nyamira nigo bagoserire gochia kogenda omogiro onye serikali ye ekaunti ya Nyamira kobwaterana noboteneneri bw'enyagetari enene Mbare gochia koigwa ebirero biabo. No money, no work. No money, no work. Solidarity power. Power. Solidarity power. Power. Comrades ria. Comrades, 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 we have lost patience. We can't keep on waiting. No. Bono tore ase estrike ase eng'encho ng'a ntwana goakana korwa omwaka oria buna mwaigure oyominto atiekire gokwana. Intwe buna abanto ntobwate chinyomba tomenyete, ntotakeire toragere, ntotakeire toesibie, naboigo ntotakeire toe toesoke buya ase eng'encho tobe presentable ase abarwaire. Ebi bionsi ntobwati korwa twachete aa mpaka bono iga. Egavana. We will not go to work until we be paid. The government of Nyamira must also know that we are paying rent. There should be accommodation which should be provided for us. We don't get the money, we don't get the money to feed ourselves. As for that, that one has resolved the clinical officer in terms to feed on the food of the patient.